弟兄姐妹平安，周间信息题目要发热心。圣经启示录8 arawan saka 2 a cefang, 15 tangasa 20 a tosir. Kaketelen ako a palatamdaw ko kaolahan ako a tamdaw. Orasaka, aka ka 'isang kiso. Pasasiyoren ko faloco' iso. Pitengil, tomireng kako i papotal no fawahan a mikongkong to fawahan. Ano cima ko pakatengilay to ngiha' ako ta mifawah to fawahan i, micomod kako i loma' ningra, ta malakapot kami a mitahka. Matahidang no Kawas kita a malakapot a mitahka. Aka ka 'isang kita. Pangala'en ko toki a tayni ka'ayaw ni Yis a malakapot ko pitahka i sa'ayawen a dademaken ita konini. Manga'ay a awa ko limaw ita a milalakat i patiyamay. Awa ca ko pisanengnengneng to 手机 ato misa'amis a caciyaw to mamaan, ano ca minengneng to tilid. Nikawrira, caay ka nga'ay a lawaen ko kalacecay to Tapang a mitahka. O tadamaanay a matahidangay no Kawas kita. O malafafahi ni Yis kita. O maso'away a faloco' a milawod i cingraan. O mamafalocek no Tapang cingra to sakacitaneng. O mamafana' cingra a mikowan to finawlan ningra. O mamafana' cingra to nafaloco'an no Kawas. O mamafana' cingra a mita'ong to Tapang. Ano mararid kita misiket to Tapang, ano ira ko piocor no Tapang, ta pakalaheci kita a midemak to mamaan. Mararid misiket i cingraan. Paka'araw kita to nafaloco'an no Kawas. Madodo ita a milaheci to pipatorodan ningra a mamaan a demak. Ano awa ko padama ningra, caay pakafilo kita. Saka, hakelongen ko pikerid ningra. Ketket han a mitadi'ec cingra. O saka'adilaw no ngangan no Kawas ko pidemak ita. Pakayni i pipafeli ningra a 'icel, ano misiket kita i cingraan, o caci'icel kita. Ira ko cecay a patenakay to sowal no Kawas i kasakitakit. Yo masinanot ko aro' ningra itiya, ira ko pipa'araw no Kawas i cingraan. O i 'aloay a tefon ato cecay a kiwkay, ciharateng to pisatefonan i tatihi no kiwkay. Micakay to tosa a kikay saan. Tahidangen ningra ko matatodongay tona tayal a singsi. Kafahalan i, mapalasawad no sifo 政府 kona sakatayal a paya ningra. Caay to kanga'ay mingata tona tayal. Matafesiw to ko tosa a mihecaan, ira ko widang a pasowal to hamamatayal to pisatefon a tamdaw ci Tafiti saan. Nai Padaka 美国 a mangalay tayni a mipadang. Tayniay to ci Tafiti, Licay han ningra ko singsi. Ano i lawacan no kiwkay a pateli ko kikay, o sakafalawfaw no mikimaday saan. Kahemeken no patenakay kona sowal. Sowal saan, latek o sakafangcalaw no pipakimad ako saan. Toya pilihayan, macolo' to ko tosa a kikay mateli i ka'ayaw no kiwkay. Cekih han ni Tafiti ko safawah no kikay. Malileng to kona kikay. Salipahak saan ko tamdamdaw a ma'araw ko makadkaday a sera. Pasowal i patenakay a mararamoday ci Tafiti. So'elinen ako kamo a somowal. Caay ka laheci ko pitilid no mako i 高中. O mamanengneng ho no mako ko tefon. O mama'araw ho ako ko kasadak no nemnem i tefon. Orasaka, paso'elin kako a nai Afilika, 非洲, a misatefonay kako a matahidang no Kawas a tayni. Ma'edeng kako a mipatireng tona saki tefon a kikay. O matatodongay to misatefonay a tayal kako. Mamakerid no Kawas kako. Ikor to pina a romi'ad, malaheci ni Tafiti a misatefon kona tosa mihecaan a ma'icangay a tefon. Caay ka filo no tamdaw konini a demak. Ano milalanglalang ko itiraay a sifo 政府 to pisatefon nangra, miocoran no Kawas ko mamatayal. Paso'elinen ni Tafiti to pakafilo a mipatireng to pisatefon a kikay. Satapang to a misatefon. Salikakaaw, pakayni to pihai no matayalay ningra, mapalemed ko 'alomanay a tamdaw to tingalaway a nanom. Ano pakalimaon ita a malacecay i ci Yisan a mitahka, o miliyaway a ma'orip nai patay, o 'icel no Kawas a mifalic titaanan. Mafilo no Kawas a misafa'eloh i katelangay a kako ita. Caay kaca macakat a macakat cingra, maseder a maseder kako. Ta mingata to nafaloco'an no Kawas ko harateng ita. Ano matayal kita, caay to kacicamol to saniyaniyah a harateng. Ano hatira i, tadakahemekan no Kawas ko nitayalan ita. Amin. Mitolon kita. Wama i kakarayan, mikansiya kami mato sowal iso pitengil. Tomireng kako i papotal no fawahan a mikongkong to fawahan. Ano cima ko pakatengilay to ngiha ako ta mifawah to fawahan i, micomod kako i loma' ningra. Ta malakapot kami a mitahka, mangalay kami a mararid misiket i tisowanan. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo mitolon. Amin.